Everyone lives, everyone dies. Everyone loves, everyone cries. Round the world we're all alike. So why is there war? Why do we fight? There's one sea, one sky, one earth. So you and I gotta learn to live together. When one hurts, when one needs, we all bleed, gotta learn to live together. Peace, make peace, make peace, peace, alright. Isn't it time, brother, stop dying? Isn't it time, mother, stop crying? Stop the fighting and the hate. We gotta make peace before it's too late. There's one sea, one sky, one earth. So you and I gotta learn to live together. When one hurts, when one needs, we all feel, we gotta learn to live together. Peace, in peace, make peace, alright, make peace, peace, together, peace. Había una vez, hace mucho tiempo, una hormiga. Un día, que andaba de paseo por el campo, quedó atrapada por una fuerte lluvia. ¡Qué aguacero! ¿Dónde podré esconderme? La hormiga divisó una hermosa seta y se metió debajo, esperando que dejara de llover. Pero la lluvia era cada vez más fuerte. Al poco rato llegó una hermosa mariposa con sus alitas tan mojadas que ya no podía volar. Se arrastró hacia la seta y dijo: Hormiguita, hormiguita, déjame entrar para colocarme bajo la seta. Casi no hay sitio, pero no importa. Estaremos apretadas, pero en buena armonía. La mariposa y la hormiga se cobijaron bajo la seta, mientras seguía lloviendo más y más. Al poco rato llegó un pequeño ratón corriendo y les dijo: Déjenme entrar debajo de la seta, estoy todo empapado. Casi no hay sitio, pero no importa. Si nos apretamos, seguro que... La lluvia era cada vez más fuerte. Parecía que no iba a cesar nunca. Y en eso llegó una paloma mojada y temblorosa suplicando: Por favor, déjenme entrar debajo de la seta. Mis plumas están mojadas y mis alas cansadas. El ratón le dijo que ya no había espacio, y la paloma pidió que se apretaran un poco y todos estuvieron de acuerdo. En eso llegó una liebre corriendo. Escondedme, que me persigue la zorra. Pobre liebre, vamos a apretarnos y así lograremos esconderla. Poco después llegó un búho. Por favor, me estoy mojando, dejadme pasar. Casi no hay sitio, pero nos apretaremos un poco. Una ardilla se acercó también. Sí, estoy empapada, ¿puedo entrar? Casi no hay sitio, pero ponte aquí. En eso llegó un erizo. Por favor, hacedme sitio, tengo mucho frío. Uy, a ver si aquí puedes entrar. Un oso también pasó. Amigos, por favor, dejadme entrar que llueve mucho. A ver si caes aquí a mirar. Acababan de esconder a la liebre cuando llegó corriendo la zorra. Y husmeando enfurecida dijo: ¿Han visto ustedes a la liebre? Seguro que no está aquí escondida. ¿Cómo vamos a poder esconderla si aquí casi no hay espacio?
Así que la zorra miró a su alrededor y se fue corriendo. Por fin dejó de llover y el sol volvió a brillar en el cielo radiante. Todos los animales salieron muy contentos de debajo de la seta y extrañada la hormiga exclamó: ¿Cómo es posible? Casi no cabía yo solita y al final había sitio para todos. En eso, una rana que había visto todo desde debajo de una piedra se acercó a los animalitos de la seta y les dijo: Amigos, ¿no te das cuenta que la magia está en la solidaridad? Cuando nos ayudamos, todos se resuelve. Ven, zorra. Nos gusta vivir en paz. ¡Viva la paz! Everyone loves, everyone cries. O seu nome era Mohandas Karamchand Ghani. Naceu o 2 de outubro de 1968 en Porbandar, a India. Foi abogado, pensador e político. Perteneceu abertamente á fronte do movimento nacionalista indio e defendeu a non violencia na busca da xustiza. É honrado pola súa xente como pai da nación india. Foi así como os indios o chamaron Gandhi, Mahatma, que significa arma grande. Gandhi morreu o 30 de xaneiro con 78 anos. Despois da súa morte, os pacifistas consideraron un modelo a imitar. Vamos bailar unha canción en honor a él. So why is there war? Why do we cry?